Cañón de Atuel, lo que pasó el día anteayer, hubo una fuerte tormenta similar, similar del lugar que se hizo el año pasado. El puente Baden ese que habíamos hecho, donde se llevó el puente el año anterior, era un fusible, actuó como tal, entonces no hemos tenido mayores complicaciones. Sí fue muy importante la tormenta. Entonces los trabajos, bueno, se ha estado trabajando con la cargadora, dando paso. O sea, gracias al trabajo que habían hecho previamente es que ahora no fue tan grave. Claro, no actuó como tapón, que fue la situación del año anterior. Entonces ahora como fusible pasó y no tuvimos mayores inconvenientes. Sí fue grande la tormenta y por eso mismo estamos trabajando con una cargadora. Ayer dimos paso y hoy estamos seguimos trabajando con la cargadora, los camiones de apoyo y 2 motoniveladoras, una de cada uno de los frentes de ataque. ¿El tramo comprendido ese es el del Baden? Sí, lo más afectado fue entre la central 1 y 2, toda la parte de los caracoles, la central 1 y 2, y en la frazada, por el otro lado, por el lado de ahí grande, pasando la frazada hay 2 badenes también, donde tienen mucho arrastre de material y bueno, se habían colmatado, estaba difícil pasar, sobre todo con la humedad. Algunas máquinas trabajando. ¿Cuántas máquinas, cuánto personal está trabajando ahí en el Cañón del Atuel? Y ahora tenemos 7 agentes, vendría a ser, con 2 motoniveladoras, una por cada uno de los frentes de ataque y una cargadora y los camiones de apoyo. ¿Qué plazo de ejecución tienen las obras? La idea es que en el transcurso del día ya podamos habilitar normalmente el tramo completo, todo el recorrido del Cañón del Atuel y también va a llevar obvio un par de semanas más aportando material fino y ensanchando un poco. Para que no venga otra tormenta. Claro que hoy en día todavía tenemos pronóstico de tormenta hoy, mañana, nos vamos acomodando a las inclemencias del tiempo. ¿Es común que ocurra esto todos los años? Sí, en mayor o menor magnitud, pero sucede todos los años. ¿Qué se le recomienda a la gente? Tener paciencia, andar con cuidado, tratar de no quedarse en las horas nocturnas. Informarse antes de salir cómo está el tiempo. Sería fundamental, sí. Y en lo posible, el día que llueve, si ha sido abundante, tratar de no ir ese día que está lloviendo, y al día siguiente, si ha sido grande, tampoco porque, a ver, queda mucho lodo y es difícil pasar, sobre todo con vehículos Recomendación especial también para la gente que no es del lugar y que no conoce los caminos de montaña, ¿no? Y respetar las velocidades máximas, 40, 50, pero ir con cuidado porque tiene curvas angostas. Es una zona, es un camino de montaña y tener